Hey, Toshia, zu später Stunde. Pass auf, da ist der Kübel. Ich glaub, den füllen wir gleich mal auf. Seht das? Ein Eimer Wasser in der Hosentaschen. Kannst immer brauchen. Da wieder Krempel, den wir nicht brauchen. Ja, Mann, Schwamm auf. Pass auf. Ein Key. Da können wir noch, warte mal. Ein Profi kann das. Und da brauchen wir jetzt den Key, oder? Da hinten. Da gibt's einen frischen Fisch. Ja gut, die Angelrute. Das heißt, wir gehen noch fischen. Zu später Stunde. Der Turmschlüssel. Eins von simme, der lieber Gott. Pass auf, das schwarze Brett, was sagt denn das? Ja, gut. Da fehlt mir wahrscheinlich der Schlüssel. Kann ich's einschlagen? Nee, gut. So, jetzt mal schauen, gehen wir da hinten. Ja, gute Frau. Dafür brauch ich den Key. Geht nix. Ja, pass auf, das Radl. Wie schaut denn aus? Das war das Radl für die Kutschen. Warte mal. Braucht der Feuer? Also natürlich. Keine Sorge. Also, mein Hüter. Moment. Da schau mal. Ein Seehund. Frisst einen Fisch. Und das Stöckchen klau ich mir auch. Braucht er nimmer. Und da hat er scheinbar was verscharrt, hä? Wie schaut denn aus? Was denn rum? Nee, gut. So, da ist noch ein Teil. Und ein Zahnradl, warte mal, haut das raus. Der lieber Gott. Hat den ganzen Brunnen kaputt gehaut. So, pass auf, jetzt haben wir vier Teile vom Key. Drei fehlen mir noch. Da fehlt mir der andere Schlüssel. Aber jetzt pflanz ich erst mal das rein. Das Radl. Na, warte mal. Das brauchen wir. Geht das? Ordnungsgemäß. Bis uff de Stein. Irgendwas geht do noch. So, do hammer e Rädel. Scheiße. Awwer geht nix mehr. Bissel uff die Angelrute. Do könne mer vielleicht do owwe fischen, hä? Was sagst denn? Toll, mehr nix. Okay, Mona, sin mer widder so weit. Zum Krom brauch ich aa noch was. Ja gut, ich schätz mol, mir brauchen e Schaufel oder so. Oder am besten en kleinen Bagger. Mit em Messer geht natürlich nix. Am schwarzen Brett is mol nix gegangen, oder? Do kriegen mer grad Informationen. Ja, Mann, was tu ich do? Des drum kann ich zumindest nix ausschlagen. Aha, was hammer do? So, des war des sechste Teil. Papier. Wart emol, ich kann nimmer. Einen Schlüssel gießen, hä? Kann des sei? Wart emol. Könne mer einheizen? Nix, gell? Kohle. So, do brauch ich aa widder einen Schlüssel natürlich. Special Key. Extra Wurscht. Du, wart emol mit der Kohle, hä? Do könnt ma theoretisch des mache, gell? Aha. En Hinweis. Und zwar der Hinweis für das Rätsel herum. Ja, pass auf. Am Ende soll das so ausschauen. Oh Gott. Die Mann kriegen wir nie hin. Und jetzt drehen sich mir die außen rundum. Pass auf. Das do dürften die Roten sei. Und die Violetten in der Mitte, in der Diagonalen. Scheiße, geht schon los. Jetzt hab ich die Violetten do statt der Runden. Pass auf. Violetten. Da erinnert. Das Blöde is, jetzt brauch ich da en Roten. Und da rum genauso. Pass auf, rot da, aber violett da rum. Scheiße, nicht ganz. Ja, ich schätz mal, das werden wir nicht hinkriegen. Bei meinen Künsten. Scheiße, lös auf. Die Art von Rätsel liegen mir nicht, gell? So, da kriegen wir jetzt en feuerfesten Handschuh. Und den siebten Teil. Oh, da runter is das Problem noch mit den Stor, gell? Nicht vergessen. Pass auf, der Key. Den schmeiß ich gleich mit da rein. Pass auf, der Watchtower. Hey, da is ja die Folterbank. Magic. So, das war jetzt das siebte Manuskript. Da fehlt was am Mechanismus. Das passt. Scheiße, da fehlt noch mehr. So, da fehlt auch was. Scheiße, schon wieder ein Key. Hey, was haben wir da? Achso, eine Schaufel. Die Daumenschrauben brauchen wir nicht. Okay, bumm, da fehlt mir ein Hebel oder irgendwas. Da rum der Chip und ein Key. Aber erstmal gehen wir schaufeln. Bei dem Köter. Mol schauen, was er hat. Der Blacksmith Key. Pass auf, der Schmied. So, den brauchen mer do. Der Hammer. Was hat mit dem auf sich? Des war die Nummer mit dem Key. Was geht denn do? Des Messer könne mer net schlorfe. Ja, Mann, wo sagt er denn? Im Wachturm.